Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour zwenn nou pour en lot Tet a Tet. Revizyon dan Polisi Lakaz e Later ki ti anonse pli boner sa lannen in vin an fors depi le 1 Zilyet. Ozordi dan Tet a Tet nou pou konsantre sirtou lo sa size later. Minister Later, Lakaz ti donn bann aplikan ki pa ti pou kalifye anba nouvo polisi 6 mwan zisteman pour idantifye zot bout later e fini zot bann prosedir avan ki sa nouvo polisi i pran lefe. 6 mwan apre, konman sa legzersis in ale e apartir le 1 Zilyet ki arive dan sekter later dan pei? I fer mwan en tre gran plezir dan Tet a Tet pour akeyir Sekreter Prensipal pour Later, zisteman Madanm Muriel Moïse Morgan ki zwenn nou pour sa size. Bonswar PS, konman sa va? Bonswar Patty, mon byen, mersi, ou menm? Tre byen, mersi. Anfet, nou pe al koz lo en size ki mon pou dir tre delika, tre sansib, toultan i en pwen konsern. E 6 mwan, parey nou dir, bi prensipal zisteman pour evite ki annan bann sitiasyon en pe kot serten dimoun i ganny defavorize, bann dimoun ti'n ganny dir, be ekoute, ou pa pou kalifye anba nouvo polisi, pour ou pa perdi, vwala nou donn ou sa peryod letan. Ki mannyer in ale sa 6 mwan? Ti en 6 mwan vreman enteresan. Ler nou ti fer bann analiz pour nouvo polisi, nou ti vwar ki apepre 80% bann aplikan ki ti kalifye anba sistenm pour 2020 pa pou napa abilite pour zot kapab mont en loan 1.2 milyon roupi. Parey ou'n dir, nou pa ti anvi defavoriz zot. So, sa rezon ki nou'n donn zot sa 6 mwan. Dan sa peryod letan, nou'n nobou kapab tir nou en bon pti pe aplikasyon. So, an zeneral, ler nou regard lakantite aplikasyon ki nou ti annan, nou'n ariv lo 1200, nou ti lo 1500 lannen pase, nou'n ariv lo 1200, so nou pe travay ase dir. Desann dousman, dousman. Dousman, dousman, wi. Me selman i enportan pour nou realize pour dir sa lakantite aplikasyon i pa neseserman zis aplikasyon Land Point System. Nou annan bann aplikasyon later bon paran, nou annan aplikasyon ankor en pti morso pour azout avek kot mwan. Nou annan bann lesanz osi. Tousala i zeneralize par sa sif ki ozordi i 1200. Ki arive avek sa bann prezan zot ki zot pa kalifye? Zot sorti net la prezan anba sistenm? Tou bann dimoun ki pa kalifye anba nouvo abilite finansyel 1.2 milyon roupi, nou pe travay ansanm avek Departman Lakaz. Alors, byento, bann dimoun pou resevwar en korespondans sorti kot minister pour enform zot ki dapre sa lenformasyon ki nou annan dan zot file, zot pa pe kalifye pour 1.2 milyon roupi. E apre ki nou'n pran analiz finansyel ki sa dimoun in anvoy kot nou, e nou travay avek Departman Lakaz, nou pou osi konsey zot lo kwa ki pli bon prodwi dapre zot abilite finansyel ozordi. Nou pa pou enpoz nanryen lo okenn aplikan. Si en dimoun i santi ki li i kapab dan lefitir annan abilite finansyel, ouswa i kapab trouv bann alternativ, bann led alternativ, par azout en lot dimoun, etsetera, lo son aplikasyon, e i kapab montre nou abilite 1.2 milyon roupi, i pou kapab reste konman en aplikasyon later. Savedir pa sorti lo lalis, i reste. I pa pou sorti lo mon lalis. Me si en dimoun i deside konmkwa pour dir, be, realistikman, ler mon regarde, mon pa pou kapab konstri en lakaz, mon pa pou arive 1.2 milyon roupi, nou pou konsey li lo en prodwi lakaz. E bann prodwi lakaz ki nou annan, nou annan lakaz abordab, ki li en dimoun pou kapab mont ziska 650, e nou annan prodwi self-finance, kot ou ki mont ou loan, e minister i asiste pour mont sa lakaz pour ou. Alors, pour tou kategori, i annan en solisyon. OK. Savedir, ou pa pou dir i bon nouvel pour ou, letan i annan plis dimoun ki pa kalifye akoz i reste ou plis later. Ou pa vwar li konman bon nouvel ou later pe reste. Konmsi ki mannyer ou vwar li, ki mannyer ou get li? Mon kapab dir en pti pe 50-50 lo la. I bon nouvel dan lesans ki nou pe, atraver polisi sirtou, nou'n fer li enn ki vreman realis. So, i fer ki prezan, ler nou pou regard nou lalis, nou pou annan en lalis ki bokou pli realis. Kot nou konnen ki ler dimoun pe ganny en kare later, i pe al devlope. I pa zis pe gannyen pour li met asize la. E pour mwan osi, alafen di zour, nou minister i en minister ki son bi pa pour donn ou en kare later oubyen en lakaz, me pour donn ou en lozman, pour asiste ou, pour fasilite pour ganny en lozman. E en lozman dapre ou mwayen. E se sa ki nou pe ekspekte ki nou pou delivre atraver sa polisi ek sa sanzman. Si ou pa pe ganny dan enn, ou pou bezwen ganny dan en lot kalifye anba en lot. Sa i korek, sa i korek. Sa menm sa rezon ki sa de departman pe travay vreman pros avek kanmarad pour asire ki personn pa tonm dan milye. Si ou pa pe kapab konstri ou lakaz ou menm, gouvernman i fasilite, i asiste pour konstri pour ou, I zis ki ou pa tonm dan prodwi later, ou tonm dan prodwi lakaz. OK. PS, ou koz bokou sa mo nou bezwen realistik, ou'n koz abilite finansyel 1.2 milyon. Nou konnen sitiasyon dan lekonomi i dinamik, i sanze detanzantan. Mon konnen letan sa letid ti fer, kekfwa dimoun ti pe ganny en pti pe plis. Dan sa dernyen 6 mwan, nou konnen kantite keksoz in arive mondyalman ki'n enpakte lo Sesel, parey nou dir. E eski nou pou dir abilite finansyel ki kekfwa ti pou relevan lannen pase, eski i relevan la an Zilyet 2022? Mon pou dir wi. Rezon akoz mon pou dir wi, relevan, nou pa kapab get en pwen dan letan. Lekonomi i dinamik, pa zis lekonomi Sesel, me lekonomi lemonn i dinamik. An se moman, nou pe pas dan en peryod kot bann pri in eleve, me avek stabilizasyon, i ekspekte ki nou pou ganny en nouvo stabilizasyon dan pri lavi. E pour le moman, sa stabilizasyon i ankor pe anmenn nou lo 1.2 milyon roupi. Sa letid i pa'n focus lo zis en lannen. Nou'n regard en pti pe sa ki nou apel trend dan marse. Ki speed ki keksoz pe monte, konbyen letan pe pran pour ki marse i readapte. E parey Minis ti dir dan Lasanble, pour le moman, en bal siman 250 roupi a 300 roupi, i vreman ser. Me i pa vedir ki sa i lefitir. Si nou aranze e nou rod en fason pour ki i annan plis konpetisyon, par egzanp, e pri materyo i desann, 1.2 i retourn konman en realis. Alafen di zour, konman gouvernman, konman fasilitater, nou pa kapab pran nou en kote ki ekstrenm, akoz i pou fer ki dan plas ki nou vin sa fasilitater, nou vin sa lekor ki anpes dimoun bouz devan, si toultan nou pran bann ekstremite. Me selman si pa amelyore, mete nou pe dir dan sa prosen en an, zot pou kanmenm reviz li evantyelman, zot pou kapab regete, readrese? Sa ki mon kontan avek nouvo polisi, se ki i enn ki i vreman kapab reste fleksib. Akoz alafen di zour, apart from sa polisi ki tou dimoun i bezwen vin avek, pour ganny en kare later i zis ou abilite finansyel e lakantite letan ki depi ler ou'n fer ou aplikasyon, i donn nou sa fleksibilite pour nou fer bann lazisteman neseser. Pour le moman, nou napa okenn plan pour fer lazisteman a limedya. Me nou kontinyelman swiv pour regarde ki pe arive an deor. Si nou vwar ki realistikman, menm pour nou konman gouvernman, lo kote Land Bank, nou pri pe mont ekstrenm, nou pa kapab ekspekte ki en dimoun ki son reveni bokou pli ba, i pou kapab fer pli mye ki nou, an konsiderasyon ki nou annan volim ki pe mars lo nou kote osi. OK. Later i reste, nou dir, en komodite rar. Ou dir zer li byen, nou konnen ki'n arive dan lepase, nou pa bezwen retourn lo la. Selman baze lo sa ki nou pe vwar an se moman, kot i limite, eski pou ariv en pwen kot ou departman pou dir, be gete, tenir en kou la, annou aret tou lavant? I kapab arive sa? Nou pa anvi ariv sa pwen. Konman en departman, konman en minister, nou responsabilite se pour nou zer later gouvernman. Me nou osi responsab pour nou fasilit pour ki en dimoun i kapab annan li en konmansman. E akoz sa, nou annan nou lenvanter later ki'n konplete, ki nou pe zis fer bann pti netwayaz, e nou pou konnen ki kantite later gouvernman nou annan. Pour nou kapab kontinyen fasilite, i vedir ki nou bezwen plito konmans antre dan en biznes en pti pe parey real estate prezan. Kot nou bezwen trouv en fason soutenab pour nou kapab antre dan biznes aste e refer li available pour nou piblik. I pa en journey ki nou anvi fer nou tousel. Nou envit sekter prive, bann ki annan bann gran kare, ki pare pour envestir dan lenfrastriktir. Me son pri i bezwen enn ki ase abordab pour nou piblik. Akoz nou en fasilitater apre tou. Nou pa la pour nou donn tou larepons, me nou la pour nou asiste o plis ki posib. Nou napa plan pour nou arete, me nou bezwen trouv lot fason pour nou kapab ganny resours e reitiliz resours. E se pour sa rezon ki osi nou pe vin vreman ferm. Ler nou dir ou 5 an pour konmans konstriksyon, pour konstri ariv omwen 75%. Wi, nou ve dir 5 an. Akoz si ou pa pe kapab fer li, i annan lezot ki annan abilite pour ki konman zot gannyen, zot konmanse. Sa 5 an pa'n vin par azar. Nou'n asize, nou'n kalkil li byen, en dimoun ki'n planifye byen pour aste son later, i pran li apepre 2 an pour li kapab rekouver son kou ki'n pey sa later e envestir dan son plan, plan lakaz, plan feray, etcetera. Nou'n met sa 1 an dan milye pour ki i kapab met son plan planning, rod son loan, etcetera, etcetera. E sa lot 2 an pour li egzekite. Assuming selman ki sa bann bout planning i mars vit, akoz i annan defayans, enn kot dimoun i dir, menm si zot sipoze vit, i tarde. Zot pou pran an kont, zot pou pran an kont. Wi, wi, tou sa i ganny pran an kont. Akoz le bi, a lafen di zour, se ki pour, parey mon'n dir, in tro annan dimoun ki i pa'n zanmen devlope, i met zis en pti miray, i dir ou mon pe devlope. E lot keksoz ki ou konnen dan 15 an, en sel kou sa later in ariv lo marse, i pe ganny vann pour 10 fwa son pri ki sa dimoun ti'n asiste li. Eski sa dimoun ti vreman bezwen sa lasistans atraver en kare later? Ouswa eski sa dimoun pou rod en fasilitasyon pour li kapab fer en larzan atraver servis ki gouvernman i donnen e ki se nou, Seselwa, ki peye? Sanmenm sa rezon nou ferm lo la. Ou'n ferm, mon pe ale pour mwan dir ou'n ferm. 75% dan 5 an, si mon 50%, mon pa ni pou kapab negosye, konmsi nou pa pou kapab ganny en laranzman. Ki degre sever zot sever? Nou ferm, wi. Me selman nou pa kapab dir nou napa leker, nou annan en leker. OK. Nou pou pran konsiderasyon pour bann dimoun ki pa neseserman ariv 75%, me nou pou osi ekspekte ki sa dimoun pe donn nou en timeline ki realis e ki rezonnab pour li kapab konplet konstriksyon son lakaz, e nou pou monitor dapre sa timeline osi. Mon pe ale pour mon dir ou sa, akoz en keksoz enteresan ki mon'n vwar dan polisi, se ki sa monitoring, ki zot pou konstaman pe veye, letan ou dir ou'n konmanse, zot pe gard en lizye lo sa bann proze. Sa i korek. Konman en minister, nou pa travay nou tousel. Nou en minister ki tou keksoz ki annan pour fer konstriksyon i tonm kot nou menm. Lakaz, later, planning. So, nou pe travay ansanm. Okenn dimoun ki fer en konstriksyon, i bezwen annan son plan. Ler i konmanse, i bezwen met son commencement notice. Planning vin vizite pour regard progre ou lakaz. An se moman la in konmanse, planning i osi anvoy sa bann lenformasyon kot nou lo progresyon sa lakaz. So, nou pe travay ansanm konman en minister pour nou kapab achieve sa bi ki alafen di zour nou ekspekte e nou anvi, e ki Seselwa osi i deserve pour zot gannyen. Mon konnen ou nouvo dan sa minister, me selman sa bann keksoz in ganny dir dan lepase, pa ki mon pe fer ou reponn kestyon bann dimoun avan, me selman nou konnen pour dir letan nou dir nou pou fer, nou pou monitor, nou travay ansanm, i pa'n marse, akoz sa fwa si nou konvenki pour dir i pou marse? Dan serten ka, pa dan tou ka. OK. Mon konviksyon ki i pou marse, i akoz mon krwayans ki mon annan dan sa lekip. OK. Nou en lekip ki nou zenn, e nou en lekip ki determinen, irelevan of sitiasyon politik dan pei, nou en lekip ki determinen pour fer sa ki byen pour nou pei e pour Seselwa. Mon pa dir pour sa ki ti la avan mwan ti napa menm motivasyon. OK. Me nou, nou pe regard bokou keksoz obzektivman plito ki sibzektivman. E si nou pou regard keksoz obzektivman pour ki pei kapab bouz devan, i annan serten desizyon ki pou difisil, i annan serten desizyon ki pa pou popiler. Me alafen di zour, nou pa pe fer li pour sa endividi. Nou pe fer li pour nou pei, pour ki nou, konman en pei ansanm, nou bouz devan. Mon pou retourn ankor lo sa kote real estate, zot pe antre dan biznes, me selman nou konnen letan nou koz pri later prive ek later gouvernman, si nou pou et realistik, sa margin pri i ekstrememan gran. Eski i pou soutenab, letan nou koz valer realistik later, akoz si ou antre dan biznes like real estate, ou pa anvi perdi, ou aste later pour letan ou vann, gouvernman i rekiper ase larzan. Ki mannyer zot pou fer sa balans, sa valer realistik later Sesel? Ki mannyer ou vwar sa? OK. Mon pou konmans sa avek, pour nou regarde kwa ki an deor, en. Normalman, ler nou regarde an deor, later i ganny vann apepre 1000 roupi par met kare. E nou valuation market pour nou, i tonm ant 650 a 800 roupi par met kare. I pa sitan diferans ek kanmarad, me an menm tan osi, i annan bann fakter ekstern ki enfliyans pri later lo marse prive dan pei. Par egzanp, bann etranze ki ti pe aste later Sesel. E dimoun pou remarke, depi ler nou met en moratorium, pri later in konmans desann. Me i enportan pour gard an tet ki toultan later gouvernman pou bokou pli bon marse ki later lo sekter prive, akoz gouvernman i annan en sibvansyon ki met lo later. Sa sibvansyon i tonm apepre ki an se moman, en later ki i napa ni delo, ni elektrik, ni semen, i pou kout apepre 10% pri marse par met kare ki i pe ganny vann. Me nou osi, parey ou pe dir, nou pe antre dan biznes real estate. Nou bezwen fer sir ki nou progranm Land Bank i enn ki i reste profitab oubyen i reste omwen en break even pour gouvernman. Ki fer ki dan nouvo polisi, e avek, i pe ganny aplike avek tou nouvo Land Bank ki nou pe konmans devlope. Tou Land Bank, later Land Bank ki nou vann, savedir bann later ki ou vini ou pik bi, ou fini ganny delo, elektrik, semen, son kou par met kare, son premye kalkilasyon, se break even. Kou ki gouvernman in envesti par met kare, menm kou ki dimoun pou peye. Menm la, i pa pou kou marse, i pou pli bon marse ki kou marse. Me omwen, i vedir ki demen, si arive, par sans, par move sans, en lot COVID i tap nou, nou progranm pour nou kapab fer alokasyon later Land Bank, i reste enn ki soutenab. E sa, ziska la, i pa ti ankor ariv sa nivo pour gard li konman soutenab dan pei. So, lo kote valyasyon, koumsa ki i marse. Alors, nou pe fer gid valyasyon pour asiste lo marse, pour ki konsomater i konnen, i aware ki realistikman en pri later i koute. I pa vedir ki nou pa enterfer dan pri later. Nou pa kapab enterfer dan en marse lib. Me nou kapab edik nou popilasyon pour fer bann swa ki dan zot lavantaz e osi bann swa tout an konesan ki personn pa'n vol zot, personn pa'n egzazere lo sa pri ki pe ganny vann. Savedir la, mwan, an mwayenn, si mon pe vin aste en bout later avek gouvernman, en pli pti bout later ki zot annan, konbyen ou pou dir mon pou peye apepre la, konm ozordi? Mon pa pou koz lo pli pti, petet mon a koz lo son average, en. Son average cost i apepre 100 000 roupi pour en kare later. E sa vreman, sa i en kare later ki napa ni delo, ni elektrik, ni semen. Nou ti fer en pti letid, ler nou ti pe fer polisi pour nou regarde konbyen i kout gouvernman par kare, ler i met bann lenfrastriktir. I kout gouvernman apepre 250 a 350 000 roupi par kare, zis pour met lenfrastriktir. Alors, mazinen ou menm, en average cost of 100 000 roupi against sa ki gouvernman ti pe peye, i vedir ki sak kare ki gouvernman ti pe vann, gouvernman pe perdi li 150 000 a 250 000 roupi. Ki i bokou larzan. E realistikman, en dimoun ki pou al konstri en lakaz, i pou annan abilite pour li al labank, pour li demande 150 000, 250 000 roupi, 350 000 roupi pour pey en kare later, ou pa pe pey milyon. Me ou pe still pey li pour ki demen, en lot Seselwa ki pa'n kapab e ki aspire pour annan son seli, i annan en progranm ki soutenab, ki kontinyen. Tre enteresan. PS, ou konnen, en keksoz ki ou'n mansyonnen, si mwan mon anvi mon kare later, se mwan ki al idantifye, apre mon vin kot biro later, mon dir gete, mon'n vwar tel bout, ensi de swit. Dan lepase, annan dimoun ki'n konplent, ki dir, ou konnen, mon'n ale, mon'n idantifye en zoli bout later, letan mon'n ariv anba, zofisye in dir mwan, non, non, sa nou pa pe vann, me selman apre nou tande entel oubyen zanmi oubyen fanmir entel ki'n aste. Konman, anba ou gidans, ki mannyer ou asire ki sa anba ou gidans pa arive? Alors, ki nou fer, dimoun si i anvi en keksoz i mars drwat, li osi i bezwen met son zefor pour fer keksoz drwat. Ler nou idantifye, nou demann en aplikan pour li ekrir en let ofisyel kot nou. I tro fasil, mon'n al war sa, mon lev telefonn, mon call en dimoun ki travay biro later, e check sa pour mwan. Koumsa ki apre, mazorite letan, i end up ki en lot dimoun ki i pas avan. Alors, nou demann sa dimoun pour ekrir kot nou ofisyelman, i ekrir kot mwan ofisyelman, e i met son kare later lo la, i mete konmkwa mon'n kalifye, la sa enn ki mon enterese, etsetera, etsetera. E ler zofisye li, prezan, i pran sa ka pour li konmans travay lo la, Avan, si sa later i deza annan en komitman, avan ki sa let i sorti, konmkwa sa later i annan en komitman, sa zofisye i bezwen satisfer mwan, konmkwa ki i annan en laprev an ekri, kot en dimoun in ekri kot mwan, avan sa dimoun an partikilye, eskiz mwan, avan sa dimoun an partikilye, pour dir, mwan, mon oule sa later. E osi nou'n kalifye komitman. Avan sa komitman ti zis en komitman. Kalifikasyon komitman ki nou'n fer, se ki si en komitman i annan plis ki 5 an, i nepli en komitman. Dan 5 an, nou kapab annan nou en konklizyon. E sa i pou adres bokou bann ka kot dimoun in persiste, mon anvi en kare later, zot annan en lof devan zot, ki zot annan 14 zour pour aksepte, zot pa aksepte dan 14 zour. Ozordi zour mon annan dimoun ki ti annan of depi 2019, pe vin demande pour zot repran. Ki rezon zot donnen, zot pa kapab dan 14 zour? Tou sort kalite. Sirtou si ou ti vreman an bezwen. Tou sort kalite rezon, mazorite letan i annan pour fer avek pri. OK. Zis mazinen, menm ki nou pe koz 10% pri marse, i annan dimoun ki ankor pe dir nou later i tro ser. E ki montre ou ki realistikman, eski sa bann dimoun pou pare demen pour kapab konstri en lakaz, si zot pe dir ou later i tro ser, a 10% pri marse? Demen ou pou al kot kontrakter. Ou pa pou kapab dir kontrakter, be ou pri tro ser. Ou pou end up, ou pa pou kapab fer ou konstriksyon. Ou pou retourn kot biro later, ou pou dir koumsa, ou konnen kwa, mon pa kapab devlope, ou pou anpes mon vann, alors plito donn mwan lakaz. Alors, pour ki nou anpese ki bann zofisye depi komansman pe travay lo bann ka, ki alafen di zour sa bann dimoun pou retournen pour vin demann nou en lesanz, nou'n prefere met en komitman depi komansman ki realis. OK. I pou ed bokou avek lefikasite osi Minister dan son misyon ki li annan, e avek profiling, e avek fer sir ki dan nou stratezi fitir ki nou annan, nou pe fer enn ki fit pour nou marse, pa enn ki akoz tradisyonnelman toultan kare later in ganny vann, lakaz in ganny vann. Me si demen nou vwar pour dir, be ler nou pe regard nou popilasyon, personn pa pou kapab konstri en lakaz akoz pri in just hit the roof. I pou fer sans pour nou, prezan nou antre dan biznes kot nou asiste pour fer konstriksyon lakaz selman e non pa pour nou vann later. Bann stratezi reste fluid. E dan lemonn biznes ki kot mon sorti, se sa ki i enportan. Pour gard ou biznes debout, toultan ou bezwen fer sir ki ou stratezi i enn ki i fit pour sa marse ki ou pe tape. Enteresan. Anfet, en lot keksoz ki mon vwar enteresan dan zot polisi, se sa restriksyon ki ou napa drwa vann later dan lespas 15 an. Bon, mon pou dir 15 an, i vreman pa bokou, pa bokou lannen. E ki mannyer zot in ariv lo sa 15 an, eski ou santi pour dir i realis, akoz apre 15 an, mon kapab vann li senk fwa pli ser ki mon'n aste 100 000 roupi? 15 an i nou dezyenm barenm. Nou premye barenm, se sa devlopman 5 an. Si sa dimoun pa pas sa premye barenm devlopman 5 an, pa pou kapab met son later asize. Apre zis akimil valer, e apre 15 an vann. I en pti pe en zwe stabilizasyon ki nou'n bezwen fer. Fransman, 15 an, i paret pa bokou letan, me i ase letan pour ki en dimoun i fer son lakaz, i ganny son komansman, ki se sa ki gouvernman i la. Gouvernman pa la pour kontinyasyon. Gouvernman i la pour facilitate ou komansman. Me si demen ou anvi, ou santi ki, ou konnen, sa landrwa ki mon annan, sa later, sa lakaz, mon anvi plis, ouswa mon anvi mwens, ou annan sa fleksibilite apre ki ou'n devlope, pour ou kapab swazir si ou pou al rod an plis par ou vann li prive, ou al aste en pli gro lakaz, oubyen si ou pou rod an mwens, ou vann li prive, ou aste en pli pti lakaz. Alors, nou pa kapab, konman en fasilitater, zis anmar lanmen dimoun. Nou bezwen fasilite. Me nou bezwen fasilit li dan en fason ki ekitab, en fason ki soutenab osi, ler nou pe bouz devan. Wi, se tan i al sitan vit, pa reste nou bokou letan. Mon le al lo sa pwen ki, anfet, le 28 Zilyet i pou fer egzakteman en an depi ki ou'n pran sa nouvo pos sekreter prensipal pour later. En pti pe ki ou'n erite e si sa dimoun, sa fanmir ki li an se moman pe get ou dan lakour e li pe mazin, ou konnen, mon anvi al aste en kare later gouvernman, ki konsey ou pou annan pour li? Ki ou pou dir li? Kwa ki ou'n erite egzakteman ou? Ki mon'n erite, e? Mon'n erit bokou backlog. Sa mon pou dir, fransman, mon'n erit bokou backlog. Me i pa en keksoz ki fer mon per, e mon plis ki si, i pa en keksoz ki fer mon lekip per osi. Mon'n erit lavantir, mon'n erit loportinite pour fer keksoz diferaman e pour anmenn en nouvo souf dan domenn later avek, well, later an partikilye dan pei. E mon pa pou dir pour dir sakenn la avan mwan in fer 100% mal. Sakenn in fer son byen, sakenn in fer son mal. E mwan osi mon pou parey. Pa tou sa ki mon pou fer ki pou byen. Pou annan keksoz ki mon pou fer ki pou mal, mon imen apre tou. Nou tou nou imen. Me pour mwan, si nou nobou kapab tous omwen 80% bann aplikan later de fason pozitiv. E ler mon pe dir pozitiv, i pa vedir neseserman ki zot in ganny sa larepons ki zot pe demande, me omwen nou nobou kapab ferm zot bann ka. Se sa ki mwan mon ti ava kontan anmenn devan. Mon anvi, si mon annan keksoz mon anvi dir, mon anvi dir mersi mon lekip. Mon annan en lekip ki zenn, mon annan en lekip ki dinamik, ki konpran misyon, ki konpran kot nou pe ale. E en lekip ki nou siport kanmarad bokou. Tradisyonnelman e ziska ozordi, Biro Later i ankor annan bokou kritik ki vin devan li. Nou pa pou zanmen elimin kritik. Later i en keksoz ki sansib pour bokou dimoun. I en size ki, menm si ou pou fer ou pli mye ki mye, zanmen ou pou kapab ganny li a 100% byen. Me mon apresye sa zefor ki lekip pe mete pour nou bouz devan ansanm. Mon apresye sa tou le bomaten, zot desann, menm si nou ganny kritike, zot still vini, zot still pouse, e nou pouse ansanm pour nou ferm bann ka. Apre tou, 300 ka dan sa pti peryod letan, i vreman bokou. I koz pour li menm. I koz pour li menm. Me sa fanmir ki li pe asize an se moman, donn li en lespwar, konmsi, parey ou dir, kritik i reste, konsern i reste. Wi, wi. Me selman donn li en lespwar, konmsi. Alafen di zour, nou ki fer planifikasyon nou prop fitir. Si zot laspirasyon, laspirasyon zot zanfan, laspirasyon paran, se pour nou annan nou prop kare later, nou travay pour nou ganny li. Nou fer sir ki nou met sa zefor an plis. Nou fer sir ki nou rod en fason pour nou kapab fer ki nou bouz devan. Nou polisi i donn bokou fleksibilite. I lese pour ki ser ek frer zot apply ansanm, zot fer lakaz anler ek anba, sakenn son fanmir i kapab reste ladan. Nou polisi i fer ki paran i kapab soutenir son zanfan. Si en paran i santi ki, be mon zanfan pe met tou zefor, me demann li sa pti bout an plis. So, i annan lespwar pour ki keksoz i bouz devan dan en fason ki pozitiv. Me i tou depan lo ki mannyer nou, nou akeyir li konman bann sitwayen Sesel, e enkli mwan osi. E i tou depan lo ki mannyer nou, nou aziste nou lekor pour nou face nou demen. En lakaz ouswa en kare later i pa en komitman ki nou leve bomaten nou deside. I en komitman ki nou planifye e nou bouz devan e nou travay pour nou gannyen. Alor, se tou ki mon ti a kontan dir zot. PS, mersi bokou. Bann bon pwen refleksyon e parey nou dir, le 1er Zilyet, tousala in vin an fors, sa polisi pour later, lakaz, parey ou dir, pa mars an izolasyon. Alors, mon swete bann dimoun in konpran en pti pe mesaz ki ou'n pase tanto. Mersi bokou pour vin dan Tête à Tête. Mersi, Patsy. Vwala, en size ki mon swete in enteres ou, bann mo enteresan, keksoz i dinamik, i sanze, me selman nou bezwen toultan reste realis. Nou size ozordi, se te later avek sekreter prensipal pour later, Madanm Muriel Moïse Morgan. Mon swete sa size in enteres ou. Nou pou donn randevou dan ankor en semenn pour en lot topik dan Tête à Tête. Ziska ki nou rezwenn, port byen e bonn kontinyasyon lo SBC.